es el animal más venenoso del mundo? ¿No sabes? La avispa de mar, también conocida como medusa de caja. Se encuentra principalmente en las costas de Australia. Es reconocida por sus numerosos tentáculos. Su picadura puede causar un paro cardíaco en minutos, pero existe un antídoto desarrollado en 2019. Recuerda, amigo, amor y respeto para los animales. ¡Adiós!